Nunatsinni uranisiortoqannginnissaa anguniarlugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut tusarniutigileruttorpaat. Tusarniutigineqartorlu illuatungiliuttunit tigulluarneqanngilaq. Uggoreqaarput atassanut inatsit sukangasooq aammalu pitsaasoq akuerseqataaffigisimasartik massakkut allanngortiserlugu ingerlalersimammata. Qanorooq aallartippoq. Nutaarsiassiini tanaalernerani ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata nunatsinnut tikeraarnissaanut tunngassuteqartumik aamma ilanngussaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigeriartigu. Kalaallit Nunaanni uranitalinnik siunissami ujaarlertoqaqqusaajunnaarlunilu piiaaqqusaajunnaaruartariaqarpoq. Naalakkersuisut tamanna pillugu inatsisissatut siunnersuutertik maanna tusarniaassutigileruttorpaat. Naalakkersuisut taama anguniagaqalernerat illuatungiliuttut uggoralugulu isumassarsialitsiaalaassorinngilaat. Uranimik misissueqqaarnermut, ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarnissamik Naalakkersuisut siunnersuutaat una tusarniutigineqaleruttortoq Naalakkersuisuni siulittaasuutitaqarsimasut nuannaarutiginngilaat. Uggoreqaarput atassanut inatsit sukangasooq aammalu pitsaasoq akuerseqataaffigisimasartik massakkut allanngortiserlugu ingerlalersimammata. Demokraatit aamma ugguarput. Isumaqarpunga maannakkut aatsitassani inatsisiuterput nunarsuarmi pitsaanerpaaq ilaanniittoq, tamakkua tamaavimmik ernumananngitsumik inissikkaat qanorluunniit aatsitassat ateqaraluarpata. Naalakkersuisut annerpaaffissaliinermikkut uranimik misissueqqaarnermut ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarnissaq anguniarpaat. Tamannalu illuatungiliuttuniit Siumumit Demokraatiniillu nunamut tutsuiginassutsimut innarliinerusoq isumaqarput. Ila maannakkut pineqarpoq aatsitassat aalajangersimasoq misissuinermi piiaanermilu sukkulluunniit attuumassuteqarpat unitsinneqarsinnaasut sunaluunniit ingerlataq. Taanna tutsuiginassusissinnik sakkortuumik nunarsuaqatitsinnut kalluaasussaavoq, taannalu uggornarpoq. Aatsitassarsiorfiit assigiinngitsut nunatsinni aningaasaliiniartut tutsuiginartutut nunatut aningaasaliiffissatut isiginninnerat innarlerneqartussaavoq naatsorsuutigissavarput. Siunnersuummut tunngavigisaq tassaavoq inatsisikkut attueqqusinngilluinnarnermut politikkip eqquteqqinnissaa pillugu naalakkersuinikkut kissaateqarneq. Tamannalumi Siumumit isumaqatigineqanngilaq. Tassa soorlu assersuutigiinnarlugu aatsitassarsiorfiit nunatta avataaninngaanneersut suliffissanik pilersitsiniarput, akileraarutitigut suliffinnillu pilersitsiortuinikkut nunatta immikkoortuini ilaanni iluaqutaasussanik taamaalilluni suliffissaaleqinerup suli annikinnerulernissaa minnerunngitsumillu nunatta aningaasarsiornikkut siuariartornissaa namminiilivikkiartornerup aqqani massakkut tassunga ingerlaartulerunnaarsimasutut isikkuleriartorpugut. Aatsitassap suulluunniit nunatsinni piiarneqarnissaa periarfissaasariaqaraluartoq aatsitassanut naalakkersuisuusimasoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga aatsitassani inatsisip ima pitsaatigivoq, sunaluunniit aatsitassaq qanorluunniit ateqaraluarpat, qanorluunniit iluseqaraluarpat nunatsinni piiarneqarnissaa periarfissaasariaqartoq. Inatsisitsinnimi ima illersugaatigivugut, arlaannaanulluunniit ulorianaateqarpat akuersissutimik tunniusseqqusaanngilagut. Naalakkersuisut uranimik misissueqqaarnermut, ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarnissaq pillugu tusarniaanerat aggustip aappaata tungaanut pissaaq. Nuummi arnaq 52-inik ukiulik sikkilerluni maani Sullorsuup ungasinngisaani Sarfaannguani lastbiilimik aporneqarnermini ippassaq toquvoq. Politiit ajutoorneq pillugu nalunaaqutaq tallimap qaangilaaraa kalerrinneqarput. Naallu politiit ambulancillu pisup kingunitsiannguaa ikiuiniarlutik takkukkaluartut arnap inuunera annaanneqarsinnaasimanngilaq. Kalaallit Nunaanni Politiit taama nalunaaruteqarput. Takunnittuusut takusartik pillugu oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsippata politiinut napparsimaveqarfimmulluunniit attaveqarnissaat politiit ilanngullugu kaammattuutigaat. Arnaq 20-nik ukiulik Qaqortumi maqaasineqartoq toqungasoq ataasinngornermi nassaarineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut Qaqortumi maqaasineqartoq illoqarfiup ungataani ajoraluartumik toqungasoq nassaarineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiinut ilisimatitsissutigaat, politiit taama allapput. Arnap inuusuttup ilaqutai qanigisaalu ajornartoornermit eqqugaasut ikiorserneqarput. Taassuma saniatigut nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataasut arnamik inuusuttumik toqungasumik nassaartut aamma ikiorserneqarlutik. Politiit taama nalunaaruteqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortat ataatsikkut suliunnaarput. Kommunaldirektørimi Lars Møller Sørensen aamma sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaq Hans Henrik Winther Johansen Kommuneqarfik Sermersuumi atorfimminnit suliunnaartut kommunimit nalunaarutigaat. Lars Møller Sørensen Kommuneqarfik Sermersuumi septembarimi 2017-imiit pisortatut atorfeqarpoq. Pisortallu soraarneri tamarmik isumaqatigiissuteqarnikkut ingerlanneqartut Kommuneqarfik Sermersooq tusagassiuutinut allappoq. Larsip aamma Hans Henriup ukiuni kingullerni arlaqartuni kommunip ineriartorneranut annertuumik sullissisimanerat pillugu qutsavigerusuppakka, siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaallugit, borgmesteri Charlotte Løvesen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Kommunaldirektøritut atorfik piaarnerpaamik inuttassarsiuunneqassaaq, sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortamik atorfinitsitsiniarnermi kommunaldirektørinngortussaq peqataatinneqarniassammat. Pisortatulli atorfik kingusinnerusukkut inuttassarsiorneqarumaarpoq. Stabschefi Alex Nørskov sanarfinermut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaagallartinneqarpoq. Vicekommunaldirektørilu Maria Fleischer kommunaldirektøriugallartinneqarluni. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat nunatsinnut juulip ulluisa 24-aniit aggustip tallimaata tungaanut tikeraaleruni nunatta ilarujussua angussavaa. Tunumiimmi Avanersuarmut, Kitaanut Kujataanullu angalaassasoq kunngikkormiut tusagassiisarfiannit nalunaarutigineqarpoq. Dronning Margrethep tikeraarnini aallarnerlugu Tasiilamukaqqaassaaq. Tamaangami juulip 24-ani tikeraassasoq nalunaarutigineqarpoq. Taamaaleriarluni avannamut Station Nordimukassaaq. Kingorna Kimmut ikaarluni Pituffimmut juulip 27-ani tikeraassalluni. Juulillu 28-ani Qaanaamiissalluni. Avanersuarmiit kujavartissaaq, Ilulissani kangiata illorsua juulip 30-ani ammaanersiussallugu. Ilulissani kujavarteqqilluni Nuummukassaaq, aggustip aallaqqaataani aappaanilu Nuummiinnermini biskopinngortitsineq ilaatigut najuuffigissallugu. Kingorna kujammut ingerlaqqissaaq, aggustip sisamaani Qaqortumiissalluni, aggustillu tallimaani Narsamiissalluni. Kunngikkormiut umiarsuaat Dannebrog nunatsinnukarnermini Savalimmiunut aamma aqqusaassamaarpoq. Taavalu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq Qanoruup naannginnerani takulaariartigu. Qaanaami seqinnissaaq ullullu ingerlanerani anori sakkukillilluni kippasimmik anorsarinnguuttartumik suffarississaaq. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kialluni. Upernavimmiit Sisimiut tungaanut nuianerussaaq, sumiiffiit ilaanni siallinngikkuni masannartuliussaaq nittaalluniluunniit aammali seqinnilertarsinnaalluni. Kujasimmik kippasimmilluunniit anorsarinnguuttartumik suffarissaaq. Kiaganilu issinngikkuni tallimat tungaanut kialluni. Maniitsumiit Kujataa tikillugu nuiaqqaariarluni seqinnissaaq, sumiiffiilli ilaanni pujorsinnaalluni. Nuummiit Paamiut tikillugu avannaq kippasimmik anorsarinnguuttartumik suffarilluni. Kiisilu pingasut qulillu tungaannut kialluni, Kujataanili 12 tungaanut kiassinnaassaaq. Tasiilami nuiallunilu siallissaaq, silali atoruminarsilluni erseqqarissiartussalluni. Erseqqarissinerani anori kippasimmik avannaq kippasimmillu sakkortusissaaq, ataatsip tallimallu akornanni kialluni. Kiisilu Ittoqqortoormiini seqinnanngikkuni pujussaaq, unnuup ingerlanerani nuisserluni siallersinnaallunilu. Kangisimmik kujasik kangisimmillu suffarilluni, tamaani kiaganilu issinngikkuni sisamat tungaanut kiassaaq. Tamakkuupput ullumi marlunngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalinerani TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, nutaarsiassaatigulli allat Radioavisini nittartakkatsinilu knr.gl-imi tungaanut malinnaavigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.